Et bien bonjour à toutes et à tous, bienvenue sur ma chaîne YouTube pour une nouvelle vidéo. Mais avant de passer au tuto de peinture, je tenais à remercier les administrateurs du forum Le Cœur de la Loge, dont j'ai rejoint les rangs. J'espère participer activement à ce forum et je les remercie pour leur accueil, ainsi que tous les membres passionnés de jeux de stratégie, de jeux de plateau et de jeux de figurines. Sans plus tarder, on va passer à la peinture du scolopendre pour le jeu Mice and Mystics. Alors voilà le schéma de couleurs que je vais un petit peu utiliser. Je vais surtout axer sur du rouge et du jaune pour la carapace. Alors pour commencer, je vais mélanger de l'abomination de gore avec du marron mat pour la carapace. Voilà, toujours bien dilué. Je vais passer ensuite à du skeleton bone pour le dessous de notre scolopendre, ainsi que les petites antennes et les antennes de la queue, je ne sais pas trop comment ça s'appelle. Je vais ensuite passer à une autre couleur qui sera du vert. Alors cette fois-ci je commence par le socle parce que les accès au niveau de la peinture vont être difficiles au fur et à mesure de l'évolution. Donc je vais commencer par le socle pour une fois. Voilà, de couleur verte. Je vais prendre du noir pour les yeux. Donc là ça sera tout pour les couleurs de base de notre figurine. On va passer au shade pour l'assombrissement. Voilà, je vais prendre du deep shader pour la carapace. Donc deep shader non dilué. Je vais passer carapace et les petites pattes aussi. Je vais prendre ensuite du soft tone pour le dessous du scolopendre, ainsi que les petites antennes et les appendices de queue, on va dire ça comme ça. Je vais prendre du sépia pour commencer à assombrir mon socle, ainsi que l'intérieur où c'est enroulé le scolopendre. Donc voilà, on passe aux éclaircissements. C'est la partie la plus longue que j'ai faite. Donc j'ai repris ma couleur de base et je vais repasser sur toute la carapace. Je vais prendre du jaune et du rouge pour les éclaircissements sur les pattes ainsi que sur la carapace. Donc tout cela se fait sur plusieurs couches, très dilué à l'eau. Donc là c'est résumé comme je le dis toujours en quelques secondes, mais ça prend énormément de temps de rééclaircir tout ça. Donc je vais rajouter du jaune à ma couleur de base pour rééclaircir, obtenir un orangé. Voilà. On pense maintenant à du dark tone. Je pensais que c'était un petit peu trop rouge, donc je vais repasser du dark tone pour assombrir. Je vais reprendre du jaune pour remélanger à la couleur précédente. Voilà, petit à petit on peut voir ces espèces de reflets jaunes un petit peu couleur feu, parce que le scolopendre est un animal qui est venimeux. Je vais terminer avec un jaune pur très dilué pour marquer un peu plus la carapace. Je vais prendre du dark tone pour surligner les traits entre les différents morceaux de carapace. Alors, je ne sais pas comment ça s'appelle, ainsi que les pattes. Voilà, on va passer à du noir pour faire tout ce qui est bout des pattes ainsi que les crochets du scolopendre. Voilà, je vais prendre du skeleton bone pour éclaircir le dessous de la carapace du scolopendre. Voilà, je vais passer successivement des couches d'ocre jaune et de marron, ces trois mélanges. Là, très dilué par contre, pour essayer d'obtenir un effet, on va dire, dégradé.
Je vais prendre du blanc couleur sable que je vais mélanger avec ma couleur précédente, toujours très dilué. Ensuite, je vais prendre du blanc couleur sable pour tracer de fins traits sur le dessous pour éclaircir. Voilà, un mélange de blanc et de couleur sable pour de nouveau éclaircir avec des petits traits fins. Voilà, ensuite je vais prendre du noir pour refaire sortir la couleur des crochets ainsi que des petites pattes, donc légèrement diluées à l'eau. Je vais prendre du soft tone pour retracer les espèces d'anneaux qui séparent les parties du scolopendre afin de faire ressortir la couleur du dessous, la couleur blanche. Je vais prendre du sable clair pour faire un petit brossage à sec des espèces d'antennes ainsi que des appendices de queue. Je vais petit à petit brosser à sec avec du blanc. Voilà, ensuite je vais prendre de l'administratum grey pour faire les brossages de tout ce qui est crochet et bout de patte. Voilà, je vais mélanger de l'administratum grey avec du blanc pour de nouveau refaire un brossage à sec sur les crochets et les pattes. Pour terminer, en brossage à sec toujours avec du blanc pur. Là, sur les extrémités seulement. Voilà, je vais prendre du blanc pour tracer les yeux, car je vais venir y poser une couleur verte un petit peu fluo, du Bilious Green de Citadel, pour essayer de rendre un aspect un petit peu, on va dire, qui fait peur, hein, voilà, comme dit ma fille. Ça fait peur de le voir sur la table de jeu, car on a déjà fait une partie d'initiation de Mice and Mystics. Donc ça rend plutôt bien. Donc maintenant on va passer au brossage à sec du socle avec un mélange de vert, le vert de base et du jaune. Pour ensuite terminer avec du jaune pur pour symboliser l'herbe. On va passer maintenant à la peinture du contour du socle avec du noir. Et une fois que tout cela sera terminé, ça va partir au vernis mat en bombe. Et pour faire reluire la carapace, on va mettre du vernis brillant sur la partie du dessus, hein, pas sur le dessous, que là où il y a du jaune et du rouge pour symboliser un petit peu ce reflet de lumière. On va passer à la mise en place de l'herbe avec de la colle à bois. On va prendre ensuite notre herbe, on va la positionner délicatement aux endroits désirés. On va laisser sécher tout ça. Voilà, donc je pense que ce petit tuto vite fait qui a pris quand même pas mal de temps vous satisfera. C'est une des façons de peindre le scolopendre. Donc celui-ci est un adversaire assez redoutable, hein, mais bon, il y a quelques petites astuces qu'on verra peut-être lors d'une partie. Allez, on va faire rejoindre le scolopendre sur la table de jeu pour affronter nos héros. Et pour nous, on se retrouve très bientôt pour les derniers tutos. Il en reste 2 de peinture de Mice and Mystics avant d'aborder une partie d'initiation. À très bientôt. Ciao, ciao.